Bago an nasabi nang gift giving, usad na alipot na programa a ginibo, na kin sari nagpasalamat si School Principal Danilo Obiasca sa biyayang itinao sa eskwelahan, na suboot nag-atud ning kaugmahan ag inspirasyon sa mga eskwela ag teachers. Hapo, yana po i North Central School, teaching and non-teaching staff, sa amun na taus-pusong pasasalamat po sa biyayang pinagtao po sa amun. Adto man sa nasabing pagtiripon sira dating Mayor Margie Aguinillo, dating Vice Mayor Omar Mercurio, Santa Clara Punong Barangay Rudyard Pesimo, ag dating San Jose Baybayon Punong Barangay Rod Sumalabi, tanganing magpaabot man ning suporta sa mga pangkomunidad na aktibidad ni Amande. Sa sakanyang mensahe, sinabi ni Amande na apuwera sa pagbariwas ning mga regalo, bukas kuno iya para magtabang sa mga school projects bilang parte niya na sakanyang padagos na pagsuporta sa edukasyon ag kapakanan niya na mga kaaginan ag mga hobenes. Kami po, kasama si former Mayor Margie Moran Aguinillo and Vice Mayor Christian Etchepare and the rest of the team of Team AAB, nagpapaabot po ng Merry Merry Christmas sa Buhi North Central School. Tama ba? Rest assured, sa mga susunod po na panahon, bukas po ang pinto ng Althea Alexa Builders and the Team AAB sa kung anong pwedeng maitulong sa Buhi North Central School. Good morning po. Ngamin na eskwela nakaresibi ning Chickenjoy ag Jolly Spaghetti, usad na napapanahon na handog na eksaktong natengteng sa sakandang lunch break, na orog nang napaugma sa mga agin. Bago matapos an aktibidad, usad na group dance ana ipinasali niya na mga teachers para ki Amande, na kin sari, todo bigay sira sa sakandang pagbayli sa trending na musika pagipasko, Saan Na ang Aming Christmas Bonus, na ikinaugma ni Liga President ag mga bisita. Mareremreman na nauna nang ginibo ading nasabi nang kaparehong aktibidad sa Cabatuan Elementary School kaso Disyembre 10, ag sa Lourdes Elementary School man kaso Disyembre 13.